Bonjour à tous et bienvenue pour cette nouvelle semaine de peinture. Pour ceux qui ne me connaissent pas et qui arrivent sur cette chaîne, je suis Aurélie, artiste peintre, et je vous donne rendez-vous chaque semaine pour peindre ensemble. Alors je suis désolée, ce tuto arrive un petit peu en retard, j'ai vraiment été débordée cette semaine. Donc voilà, je la mets en ligne que maintenant, mais bon, mieux vaut tard que jamais. Aujourd'hui, nous allons peindre une peinture un petit peu différente au niveau des couleurs puisque j'ai utilisé une palette différente de celle que j'utilise habituellement. Voilà, on sera plus sur des couleurs chatoyantes, un coucher de soleil. Donc voilà, j'espère que ce tuto va vous plaire. Alors c'est parti! Pour cette peinture, j'ai commencé par faire l'esquisse de ma barque. Et j'ai posé du scotch au milieu, ça m'aidera par la suite à définir mon horizon. On commence avec du violet. Alors ici, j'ai vraiment mis beaucoup d'eau, vous pouvez en mettre beaucoup moins, mais bon, ce n'est pas grave puisque de toute manière, on va tout fondre à la fin. Le principe, c'est que tout ce qui se passe dans le ciel se reflète dans l'eau. Donc à chaque fois que nous allons poser nos couleurs au niveau du ciel, nous allons utiliser exactement la même couleur dans l'eau en reflet. J'utilise maintenant du bleu. Avec un grand pinceau sec, je viens fondre le tout. Donc comme je vous le disais tout à l'heure, ma peinture est très humide, du coup c'est très facile effectivement pour la mélanger, mais je dois vraiment m'y reprendre à plusieurs reprises, donc à la maison, n'hésitez pas à mettre moins d'eau, ce sera beaucoup plus simple. Ensuite, on retire le scotch et on vient fondre là en fait où il n'y a pas de peinture. Si votre peinture est trop sèche de votre côté, n'hésitez pas à mettre un petit peu d'eau sur votre pinceau. Ici, je prends du jaune très pâle, donc un jaune dans lequel je mets beaucoup de blanc. Donc de la même manière, je le mets dans le ciel qui vient se refléter dans l'eau. Sachant que la couleur violette, c'est vraiment la couleur de l'horizon. Je prends maintenant un rouge orangé. Et je procède exactement de la même manière. Ici, j'utilise un bleu outre-mer. Et je fais de même en haut. Ensuite, je prends un rose très pâle qui va en fait venir faire le lien entre mon jaune et mon rouge orangé. Et là, j'utilise une peinture un petit peu plus opaque, donc beaucoup moins diluée. Je viens donner plus de luminosité avec un jaune clair, mais un petit peu plus de jaune à l'intérieur. Et ici, il s'agit d'un blanc dans lequel je mets une toute petite pointe de rouge. Ce qui me donne un rose très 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 clair. Je viens fondre le tout. Donc je reprends du scotch, je viens replacer proprement sur ma ligne d'horizon. Et avec du violet foncé, je viens tracer un trait.
Ce n'est pas grave s'il n'est pas très droit. Je fonds très légèrement. Et je viens maintenant dessiner les traits de ma barque. Donc je vois toujours en transparence en fait l'esquisse que j'avais faite au tout début. Je remplis ma coque avec un mélange de rouge et de noir. Avec un beige clair, on vient remplir l'intégralité de la forme. Ensuite ici, j'ai pris du blanc qui va très bien se mélanger avec ma couleur du dessous puisque je peins toujours sur une peinture encore humide. Et on vient créer les lattes de bois au fond du bateau. Ici, je viens faire un liseré rouge au niveau de la coque. Ensuite, nous allons créer notre ville au loin. Alors ici, j'ai utilisé le violet, toujours un violet foncé qui contrastera beaucoup plus. Comme ma peinture est sèche au niveau de mon bateau, je vais enfin pouvoir faire son ombre. Avec un bleu très clair, nous allons venir créer des traînées de nuages. Ce sont des traînées d'ailleurs qu'on peut voir en coucher de soleil, si vous regardez aussi de votre côté. Donc voilà, ils sont visibles à l'œil nu, mais c'est vraiment très subtil.
Et je viens faire de même du coup dans l'eau, puisque ça se reflète dans l'eau. Ici, il s'agit toujours du même bleu. Essayez de faire quelque chose d'assez symétrique en haut et en bas, puisqu'on essaye vraiment de faire les reflets. Donc plus c'est symétrique et plus ça paraîtra réaliste. Même si bien entendu ici on est vraiment sur des couleurs très chatoyantes. Mais bon voilà, c'est de la peinture, ça change un petit peu. Avec du bleu clair, donc il y a beaucoup de blanc dedans, je viens créer quelques nuages. Avec du blanc pur, je viens faire ma petite cordelette de bateau. Et pour donner du contraste, je viens également détailler ma barque. Avec le même jaune que j'ai utilisé précédemment, je viens faire des points qui viendront en fait créer la lumière de la ville, donc au soleil couchant. Ensuite, avec du blanc, cette fois-ci, je viens créer d'autres points. Puisque dans les lumières, on a très souvent, si on regarde bien, des lumières chaudes et des lumières plus froides. Avec du noir, je viens créer des brins d'herbe. Je fais exactement le même mouvement, mais cette fois-ci avec un vert assez clair. Place à notre arbre. Ici, j'ai pris du noir. Avec un pinceau au poil dur, nous allons maintenant créer le feuillage. Voilà, on vient juste tapoter, donc ça va vraiment donner de la texture à la peinture. Je commence très souvent par les couleurs foncées et par-dessus, je viens y mettre des couleurs claires. Donc là, on est vraiment toujours sur du noir. Je prends le même vert que tout à l'heure, celui que j'ai utilisé pour faire mes brins d'herbe.
et je viens tapoter sur toutes les branches que je viens de dessiner en fait. Alors faites bien attention à bien laisser du noir, hein, afin que nous ayons vraiment du contraste dans notre arbre. Et on vient créer au niveau du tronc de la lumière. Alors j'aime bien toujours mettre un petit peu de lumière au niveau des troncs parce que je trouve que c'est plus réaliste, voilà, c'est quelque chose que je fais tout le temps. Puis finalement on vient détailler le premier plan, hein, donc ça donne toujours un petit peu plus de profondeur à votre toile. Maintenant que ma peinture est un petit peu séchée en dessous, je vais pouvoir m'attaquer à un vert plus soutenu. Avec ce même vert, je vais venir donner de la densité à l'herbe. Donc là, je travaille en transparence, c'est-à-dire que effectivement, je mets de la peinture au-dessus, mais elle est suffisamment transparente pour quand même voir les brins que nous avons fait auparavant. Pour l'eau, j'ai pris ici du blanc. Et enfin, nous allons venir donner un peu plus de luminosité à notre arbre. Et pour cela, je prends un verre dans lequel j'ai mis beaucoup de jaune. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que cette vidéo vous a plu, que mes tutos vous plaisent toujours autant. Merci d'ailleurs, puisque vous êtes de plus en plus nombreux toujours à visionner mes vidéos. Ça fait vraiment chaud au cœur. Abonnez-vous pour ceux qui viennent d'arriver ici pour soutenir ma chaîne. Et je vous dis à très vite pour peindre ensemble.